Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Edisaun ne'e ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita ho primeira notísia. Papa Francisco hakneak no hein Vise-Prezidente Sudaun do Sul nia ain, hodi husu asegura pás. Líder másimu Igreja Katólika, Papa Francisco, hatudu jestu dramátiku bainhira enserra retiru ne'ebé hala'o iha Vatikanu, hakneak hodi hein Prezidente Sudaun do Sul nia ain. Iha sorumutu ne'e Santu Padre husu ba Prezidente Salva Kiir no eis-Vise-Prezidente Sudaun do Sul Riek Machar, ne'ebé lidera grupu rebelde, inklui vise-prezidente na'in-tolu seluk, atu respeita ba sesar-fogu no kompromete atu forma governu unidade nasionál iha fulan oin. Cari fratelli e sorelle, la pace è possibile. Non mi stancherò mai di ripetere che la pace è possibile. Keridu no maun-alin feto no doben sira, pás ne'e posivel. Ha'u nunka kole atu ko'alia ida-ne'e. Pás ne'e posivel. Maibé husi grasa boot Maromak nian no iha tempu ne'ebé hanesan, sei hanesan devér ida ba parte ne'ebé sai responsabilidade ba povu. Mai ita hakat ba oin. Sei iha problema barak, maibé labele ta'uk. La'o ba oin hodi rezolve imi-nia problema. But they will not overcome us. Andare avanti, risolvere i problemi. Go ahead, go forward. Papa Francisco halo apelu ne'e tanba preokupa ho golpe militár ne'ebé akontese iha nasaun viziñu Sudaun Sul, ne'ebé koloka risku frájil ba akordu pás entre governu Sudaun Sul ho rebelde hodi hakotu funu sivíl ne'ebé dura ba tinan lima. Vatikanu halibur líder Sudaun do Sul atu halo orasaun hamutuk durante oras 14 nia laran iha Santu Padre Papa Francisco nia rezidénsia, ne'ebé konsidera hanesan esforsu ida hodi kura hahalok moruk ne'ebé akontese dezde tinan lima liubá, antes nasaun ne'e forma governu unidade nasionál iha fulan oin. Sudaun maioria musulmana, maibé iha parte sul maioria kristaun, ne'ebé luta durante dékada ida hodi haketak an husi Sudaun. Nune'e iha tinan 2011, Sudaun do Sul ne'ebé maioria kristaun deklara nia independénsia hodi haketak an husi Sudaun ne'ebé maioria musulmana. Hafoin independénsia liu tiha tinan rua, mosu konflitu entre étniku iha ne'ebé Prezidente Salva Kiir husi étniku Dinka dimite nia vise-prezidente Machar ne'ebé mai husi étniku Nuer. Partisipa iha retiru ne'e Arsebispu Canterbury Justin Welby, membru Konsellu Igreja Sudaun do Sul no líder ba Igreja Katólika no Presbiteriana iha Áfrika. Uniaun Europeia konkorda estende data Brexit to'o loron 31 fulan Outubru tinan ne'e. Prezidente Uniaun Europeia Donald Tusk hatete, líder Uniaun Europeia na'in 27 konkorda adia data Brexit durante fulan neen, hodi fó tempu ba Primeira-Ministra Theresa May atu rezolve impase doméstika ho Parlamentu Reinu Unidu kona-ba Brexit. Tusk hato'o lia hirak ne'e durante simeira Uniaun Europeia iha Bruxelas. Tonight, the European Council decided to Kalan ida-ne'e, Konsellu Europeu deside hodi fó tempu ba Reinu Unidu estensaun ne'ebé fleksivel husi períodu artigu 50 to'o loron 31 fulan Outubru tinan ne'e. Ida-ne'e signifika katak fó tan tempu fulan neen ba Reinu Unidu. Durante tempu ne'e, kursu asaun sei iha Reinu Unidu nia liman, ida-ne'e bele ratifika akordu retirada. Iha kazu prorrogasaun sei enserra no mós sei bele rekonsidera estratéjia sira husi Brexit. It can also reconsider the whole Brexit strategy. Tusk realsa katak Grã-Bretaña labele sai sedu husi Uniaun Europeia bainhira Primeira-Ministra británika seidauk garante apoiu husi membru Parlamentu kona-ba tratadu Brexit. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun Europeia Jean-Claude Juncker hateten, iha loron 20 to'o 21 fulan Juñu tinan ne'e, Uniaun Europeia sei realiza fali simeira regulár hodi halo avaliasaun ba situasaun Brexit. Uniaun Europeia preparadu no sei la hakfodak bainhira Brexit termina sein akordu. Portavós Ezekutivu Uniaun Europeia Margaritis Schinas hateten, Bloku Europeu la ta'uk no prontu atu hasoru senáriu oioin bainhira Reinu Unidu sai husi Bloku Europeu sein akordu ruma. Schinas hato'o lia hirak ne'e molok simeira entre líder Uniaun Europeia hodi diskute kona-ba saida Grã-Bretaña husi Uniaun Europeia. While a no-deal withdrawal will cause disruption, Maske sai sein akordu, kauza perturbasaun no la dezejavel, maibé Uniaun Europeia totalmente preparadu ba ida-ne'e. Ida-ne'e la'ós rezultadu dezejadu, maibé ami la ta'uk kona-ba ida-ne'e, ami preparadu. But we are not afraid of it. We are prepared. Iha simeira entre xefe Estadu membru Uniaun Europeia ne'e, iha posibilidade líder Uniaun Europeia sei fó tempu ba Primeira-Ministra Británika Theresa May kona-ba atrazu Brexit daruak, maibé ezije ba May atu simu adiamentu ne'e ba tempu daruak tanba Fransa fó presaun ba kondisaun atu limita kapasidade británika hodi labele estraga bloku ne'e rasik. Tuir diplomata Uniaun Europeia hateten, fleksaun ne'e sei dura to'o finál tinan ne'e, ka bele estende to'o fulan Marsu tinan 2020, atu nune'e Reinu Unidu bele sai sedu liután, bainhira May konsege konvense adversáriu polítiku hodi hetan votus maioria. Fundu Monetáriu Internasionál alerta katak kresimentu ekonomia globál sei fraku impaktu husi tensoens komersiais entre Xina ho Estadus Unidus no kestaun Brexit. Fundu Monetáriu Internasionál divulga ona relatóriu previzaun kresimentu ekonomia globál tinan 2019 no alerta katak kresimentu ekonomia sei dezaselera kauza husi tensoens komersiál no saida británika potensialmente dezordenada husi Uniaun Europeia. Lia hirak ne'e hato'o husi xefe ekonomista Fundu Monetáriu Internasionál, Gita Gopinath, bainhira partisipa enkontru entre FMI ho Banku Mundiál iha Washington hodi divulga relatóriu kona-ba kresimentu ekonomia mundiál. Projects a slowdown in growth in 2019 for 70% of the global economy. Global growth softened to 3.6% in 2018 and is projected to further slow to 3.3% in 2019. Kresimentu globál dezaselerasaun ba pursentu 3.6 iha tinan 2018, no previzaun dezaselerasaun ba tinan 2019 ne'e tun ba pursentu 3.3. Antes ne'e, revizaun kresimentu husi pontus persentuais 0.2 ba tinan 2019. Ida-ne'e reflete revizaun negativa ba ekonomia importante oioin, inklui área euro, Amérika Latina, Estadus Unidus, Grã-Bretaña, Kanadá no Austrália. Hafoin inísiu fraku ne'e, kresimentu sei aumenta fali iha semestre daruak iha tinan 2019. After this weak start, growth is projected to pick up in the second half of 2019. Kresimentu ekonomia ne'ebé fraku dezde fulan Outubru tinan kotuk, tanba ne'e tuir emprestadór globál hateten nasaun hirak ne'ebé ho ekonomia forte hanesan Xina no Alemaña bele foti medida kurtu prazu hodi estimula kresimentu ekonomia. Aleinde ne'e, emprestadór globál mós hein katak ekonomia Europa sei iha dezaselerasaun forte hodi nune'e bele fó tempu ba aselerasaun jerál iha semestre daruak tinan 2019. Parlamentu Nova Zelándia aprova ona lei reforma armas hodi bandu armas semi-automátikas. Parlamentu Nova Zelándia aprova ona projetu lei reforma armas hodi bandu tipu armas semi-automátika no rifles asaltu relasiona ho atake ba meskita rua iha Christchurch. Esbosu ne'e aprova ho votus a favór 119 no deputadu ida vota kontra. Primeira-Ministra Jacinda Ardern hateten, iha loron hirak tuirmai, esbosu ne'e sei sai hanesan lei ofisiál hafoin hetan aprovasaun husi Governadór Jerál. Mr. Speaker, we are ultimately here because 15 Señór Oradór, ohin ita iha ne'e tanba ema na'in 50 mate, no sira la iha lian. Ita iha uma fukun ida-ne'e tanba sira-nia lian. Señór Oradór, ita sei uza lian ne'e ho sabedoria. We have used that voice wisely. Ardern anunsia planu hodi emenda lei ne'e hafoin atake tiroteiu ba meskita rua iha Christchurch iha loron 15 fulan Marsu tinan ne'e, hodi rezulta ema na'in 50 mate. Governu Federál Austrália define loron 18 fulan Maiu tinan ne'e nu'udar data hodi realiza eleisaun federál. Australianu sei hakat ba urna iha loron 18 fulan Maiu tinan ne'e hodi ezerse direitu atu determina destinu governu ne'ebé lidera husi koligasaun liberál nasionál ka atu entrega ba opozisaun Partidu Trabalhista hodi substitui governu atuál. Morrison iha nia deklarasaun hateten eleisaun tinan ne'e sei oferese eskolla klara, liuliu dezempeñu ekonómiku governu durante tinan neen, hodi kontra Partidu Trabalhista ne'ebé lidera husi Bill Shorten. Governante australianu ne'e hateten iha inísiu kampaña sei foka liu ba impostu, mudansa klimátika no dezigualdade. Earlier this morning, I visited the Governor General. Iha dadersan ne'e, ha'u halo vizita ba Governadór Jerál iha Canberra, no nia aseita ha'u-nia sujestaun hodi realiza eleisaun ne'e iha loron 18 fulan Maiu. Maske iha obstákulu ekonómiku globál, maibé ekonomia Austrália forte nafatin. Ami entrega ona esedente orsamentál dahuluk liu ona dékada ida. Dezempregu hahú menus iha tinan kotuk iha ita-nia istória dahuluk, kuaze joven australianu rihun 100 konsege hetan servisu, ho ekonomia ne'ebé forte. Ita sei kria tan kampu de traballu baluk ida haat durante tinan 5 ba oin. Another 1.25 million jobs over the next 5 years. Atualmente, Koligasaun Liberál Nasionál nu'udar governu minoritáriu, tanba ne'e presiza konkista asentu barak liután hodi governu sei hetan apoiu husi partidu seluk. Forsa governu Koligasaun Liberál iha de'it kadeira 73, enkuantu Partidu Trabalhista kontrolu kadeira 72 no kadeira neen seluk okupa husi partidu ki'ik no independente. Iha eleisaun tinan 2016, koligasaun ne'e lidera husi Primeiru-Ministru Malcolm Turnbull, enkuantu eleisaun tinan 2013 lidera husi Tony Abbott. Scott Morrison promete bainhira nia koligasaun manán dala ida tan iha eleisaun ne'e, nia sei sai Primeiru-Ministru tempu integrál durante tinan 3. Bainhira hipóteze ne'e akontese duni, Morrison sei konsidera nu'udar Primeiru-Ministru dahuluk ne'ebé lidera kargu ne'e durante tinan 10. Polísia Austrália detein ativista direitu animál na'in 38 tanba blokeia dalan públiku iha Melbourne. Polísia Federál Austrália iha loron 8 fulan ne'e detein ativista direitu animál kuaze 40 tanba blokeia estrada públiku durante oras 2 hodi impede komboiu ne'ebé transporta pasajeiru rihun resin ba sidade. Komunidade balun la satisfás ho asaun protestu ne'e tanba prejudika ema seluk nia atividade. I think we're aware of the issues, but why have a Ha'u hanoin ami sente kestaun ida-ne'e, maibé tanba saida mak protestu no prejudika ema hotu hodi hala'o sira-nia servisu? Orderly progress to work. Hatán ba kestaun ne'e, Komité Melbourne hateten, iha dalan ka maneira seluk hodi halo ida-ne'e atu nune'e bele loke dalan ba públiku atu halo sira-nia viajen, la'ós atu taka dalan ba ema seluk. There's many other avenues. Iha dalan seluk barak hodi halo ida-ne'e. No iha tempu ne'ebé diferente mós hodi halo ida-ne'e. Ha'u hakarak hateten tanba saida sira labele halo ida-ne'e. Iha eskina estrada no permite ema hodi halo, hodi bele utiliza dalan ka via públiku. Ha'u hakarak hateten katak atu espalla liafuan kona-ba direitu animál, maibé la'ós ho hahalok sira hanesan ne'e. Get the word out there about animal rights, but not this way. Tuir informasaun husi Polísia Austrália katak parte seguransa la iha informasaun antes ka la iha koñesimentu kona-ba protestu refere. Asaun protestu ne'e realiza hodi selebra aniversáriu filme dahuluk ho títulu Dominion ne'ebé halo dokumentáriu kona-ba pekuária industriál. Iha filme dokumentáriu ne'ebé dirijidu husi Chris Delforce, hatudu tratamentu la di'ak ba animál sira sentru produsaun na'an, susubeen no manu-tolun. ONU husu ba governu Kongo atu halo lalais tranzisaun hodi evita violénsia iha nasaun ne'e. Xefe misaun ONU iha Kongo husu ba Prezidénsia Repúblika Demokrátika Kongo kumpre nia promesa hodi integra grupu armada atu nune'e bele halo mudansa polítika interna. C'est un processus, c'est important. Les Congolais donc sont dans cette attente-là, il faut pas les décevoir. Il faut pas que ça dure trop longtemps, l'attente, et il se passe rien. Parce que quand il se passe rien, Tranzisaun polítika ne'e hanesan prosesu ida. Importante mak povu Kongo hetan esperansa ne'e. Ita labele halo sira sente dezapontadu. Esperansa ida-ne'e labele dura to'o tempu barak. Iha ne'ebé buat ruma la mosu. Ha'u espera katak lakleur tan ita iha parlamentu ho funsionamentu no sei forma governu ho lalais. Iha zona no provínsia sira iha grupu armada balun mak hateten hakarak depor arma sira. Iha Kasai, Ituri, Tanganyika no Kivu. Ha'u hanoin katak governu Kongo hatudu klaru tebes katak la konkorda atu iha baze trazeira hodi uza ba dezestabiliza viziñu sira. Mais ailleurs, c'est vraiment une dynamique très, très importante qu'il faudrait saisir, il faut aller de l'avant. Félix Tshisekedi eleitu nu'udar prezidente Kongo hafoin manán eleisaun ne'ebé hala'o iha loron 30 fulan Dezembru tinan kotuk, maske deskonfia mosu fraude eleitorál. Vitória Félix iha eleisaun ne'e hodi lori transferénsia podér dahuluk iha Repúblika Demokrátika Kongo. Maske manán ona eleisaun, maibé to'o agora seidauk iha formasaun governu. Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, ko'alia aat migrante sira no husu atu hapara apoiu umanitáriu ba nasaun sira iha Amérika Sentrál. Iha loron 6 fulan ne'e, Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, promete atu aumenta forsa seguransa iha fronteira, hodi haforsa liután prosesu konstrusaun ba muru iha fronteira do sul. Deklarasaun ikus husi Prezidente Trump hanesan resposta ida ba númeru migrante ne'ebé aumenta aas, barak liu husi família hola barik ne'ebé halo viajen husi Amérika Sentrál ba parte norte, liuliu husi Méxiku no to'o iha fronteira Estadus Unidus Amérika. Trump mós apresia tebes ho servisu Méxiku ne'ebé blokeia imigrasaun ilegál iha Amérika Sentrál iha nia fronteira sul rasik. I have to say, I said I was gonna close the border. It's gotten so bad. I said, "We're closing the border." Ha'u tenke ko'alia ida-ne'e no ha'u sei taka fronteira. Ne'e sei sai aat liu. Ha'u dehan ita atu taka fronteira ho lalais. Ne'e mak ha'u ko'alia. Ha'u agradese ba Prezidente Méxiku tanba sira la'o ba oin, no agora sira prende migrante sira iha fronteira sul, ne'ebé mai husi Honduras, El Salvador, no fatin seluk, hanesan Guatemala, no ha'u hapara ona pagamentu husi nasaun tolu ne'e. El Salvador and various other places, Guatemala, and I stopped paying almost $600 million to those three countries. Iha loron hirak ikus ne'e, Méxiku adota abordajen ida ne'ebé rigoroza, liuliu atu entrevista no halo rejistu ba imigrante sira husi Amérika Sentrál, Haiti no Kuba. Trump halo kombate kontra imigrasaun ilegál iha Méxiku no iha Amérika Sentrál hanesan parte ida ne'ebé importante ba nia ajenda. Maibé, taka fronteira ida ne'ebé ema barak iha mundu utiliza hanesan mós pasu ida ne'ebé naruk no kle'an tebes. Ema na'in 10 mate kauza husi udan boot ne'ebé akontese iha sidade Rio de Janeiro, Brazíl. Udan boot ne'ebé akontese iha sidade Rio de Janeiro hahú iha segunda-feira kalan to'o tersa-feira meiudia, hodi rezulta ema na'in 10 mate. Tuir sasin sira katak udan boot ne'ebé hamosu inundasaun hodi halo estragus ba propriedade seluk. Ô, amigo, eu tenho 25 anos, eu nunca vi uma chuva dessa, cara. Chovia muito, parecia um rio descendo dessa rua aqui, lá pra esquerda acho que é uma ladeira também. Muita chuva, muita chuva, choveu durante umas 5, 6 horas, assim, bastante. E aí você pode ver carro em cima do canteiro, isso aqui é um canteiro alto, cara. O carro conseguiu subir aqui com a força da chuva. Autoridade Rio de Janeiro deklara estadu emerjénsia hodi taka estrada prinsipál, tanba bairru 185 iha sidade refere la asesu ba enerjia eletrisidade. Servisu emerjénsia halo atuasaun hodi halo resgate ba hirak ne'ebé prezu hela iha kareta laran. Tempestade ne'e konsidera hanesan dezastre boot daruak ne'ebé akontese iha Rio de Janeiro, hafoin dezastre dahuluk iha fulan Fevereiru, hodi hamate ema na'in hitu mate. Ema na'in hitu mate tanba deskonfia hetan atake husi grupu deskoñesidu iha Índia. Tuir informasaun husi autoridade Índia katak pelumenus ema na'in hitu mate, inklui lejizladór ida husi partidu Bharatiya Janata. Maibé tuir informasaun preliminár husi Inspetór Jerál Polísia hateten, atake ne'ebé deskonfia halo husi militante maoísta, hodi rezulta ema na'in lima, inklui membru parlamentu ida. एक IED blast में दंतेवाड़ा विधायक Ami iha informasaun preliminár katak totál ema na'in lima, membru parlamentu, Dantewada Bhima Mandavi, hamutuk ho nia motorista ida, no ofisiál servisu protesaun na'in tolu mate iha esplozaun ne'e. कुल पांच लोग उस घटना में शहीद होने का भी प्राथमिक जानकारी आ रहा है। Atake hanesan akontese mós iha rejiaun Kaxemira, iha ne'ebé grupu armadu deskoñesidu halo atake ba ospitál ida, hodi hamate líder rejionál Indu ho nia guarda-kosta. Chandrakant जी हमेशा ही टारगेट रहे थे मिलिटेंट्स का। Chandrakant sempre sai alvu ba militante, maibé ohin militante iha oportunidade hodi hamate nia. और उन्होंने चंद्रकांत जी को गोली मारी। Relasiona ho atake ne'e, autoridade kompetente implementa estadu de sítiu iha rejiaun Caxemira, ne'ebé maioria musulmanu, tanba rejiaun ne'e konsidera hanesan área disputa entre Índia ho Pakistaun. Tensaun polítika entre Índia no Pakistaun kontinua manas hafoin atake suisida iha fulan Fevereiru, hodi hamate soldadu paramilitár Índia na'in 40, ne'ebé deskonfia halo husi grupu militante ne'ebé subar iha Pakistaun. Ema na'in-tolu mate no kuaze na'in-neen kanek tanba tiroteiu entre forsa governu Síria ho rebelde iha noroeste Síria. Tuir informasaun ne'ebé publika husi ekipa resgate defeza sivíl iha Twitter katak, tiroteiu entre forsa governu ho forsa rebeldes ne'ebé akontese iha sidade Sarakeb, noroeste Síria, hamate ona pelumenus ema na'in-tolu no na'in-neen kanek. Vídeo ne'ebé publika iha média sosiál hatudu katak ekipa resgate hala'o hela servisu hodi transporta vítima hirak ne'ebé kanek ba ospitál hodi hetan tratamentu emerjénsia. Noroeste Síria konsidera hanesan baze forsa rebeldes ne'ebé halo atake hodi kontra Prezidente Bashar al-Assad. Forsa rebelde hirak ne'e barak mak rekua ona husi provínsia ne'e, tanba lakon funu kontra forsa governu Síria ne'ebé hetan apoiu husi Iraun no Rúsia. Iha tinan kotuk Damasku prepara atu monta ofensiva ida iha noroeste Síria hodi hamosu pániku iha públiku tanba ta'uk sei akontese fali krize umanitária. Maibé atake ne'e adia hafoin Rúsia estabelese akordu ida ho Turkia hodi kria zona desmilitarizada. Manifestante filipinu 200 resin halo protestu kontra governu Xina ne'ebé tenta atu okupa ilegalmente illa Thitu ne'ebé lokaliza iha tasi súl Xina. Ativista filipinu kuaze 200 realiza marsa iha konsuladu xinés iha Manila, hodi halo protestu kontra notísia ne'ebé hateten katak milísia xineza tenta atu halo serku ba illa Thitu, ne'ebé autoridade filipina deklara nu'udar soberania Manila, maske iha illa refere lokaliza iha área disputa tasi Xina Súl. We are not blind to the fact that these are militia and that these, the Se ami permite sira kontinua halo buat ne'e, parese sira sei halo buat ne'ebé hanesan iha área sira ne'ebé Filipina ezije hela ka hola parte ba territóriu filipinu. Entaun, ne'e importante katak iha inísiu, ami halo xamada ba saida mak mosu daudaun ne'e. Ne'e hanesan aktu ilegál ida ne'ebé ami tenke denunsia no tenke rejeita. The tragic thing here is that our government itself appears to be helpless, appears to tolerate. Tuir informasaun husi militár filipinu hateten iha tinan ne'e sira halo hela monitorizasaun ba ró peska ilegál 275 husi Xina ne'ebé deskonfia tula milísia Xina hodi halo emboskada iha illa Thitu. Illa Thitu koñesida hanesan Illa Esperansa ne'ebé okupa husi Filipina tanba illa refere riku ba petróleu. Iha semana kotuk governu Manila halo ona protestu kontra Xina, maibé manifestante hateten asaun ne'e la sufisiente hafoin iha informasaun ne'ebé hateten empréstimu no kontratu projetu infraestrutura entre Filipina ho Xina fó liu benefísiu ba Pekin. Prezidente Rodrigo Duterte ne'ebé eleitu iha tinan 2016 hateten, Filipina sei la permite Xina atu okupa illa Thitu, maske nasaun rua ne'e iha relasaun di'ak. Ezérsitu Brazíl detein soldadu na'in 10 tanba deskonfia hamate motorista inosente iha Rio de Janeiro. Iha loron 8 fulan ne'e, Ezérsitu Brazíl detein soldadu na'in 10 ne'ebé deskonfia nu'udar autór kazu tiroteiu ba karreta ne'ebé tula família inosente iha Rio de Janeiro, hodi hamate motorista no ema na'in-rua seluk hetan kanek. Tuir imajen iha TV Globo hatudu katak soldadu hirak ne'e lansa bala musan 10 ba karreta refere iha domingu kalan loron 7 fulan ne'e, tanba konfunde ho karreta ne'ebé utiliza husi membru gange. Tuir komunikadu Komandu Militár Leste hateten, entre soldadu na'in 10 ne'ebé envolve iha insidente refere, daudaun ne'e prezu hela, kauza husi inkonsisténsia ho sira-nia deklarasaun inisiál no faktus iha públiku. Komandu Militár akresenta katak soldadu hirak ne'e hetan akuzasaun tanba la kumpre regra kompromisu, tanba ne'e membru soldadu na'in 10 ne'e sei hatán ba justisa militár. Insidente ne'e destaka hanesan risku hodi aumenta militarizasaun seguransa públika iha Brazíl, iha ne'ebé violénsia provokada husi gange rivál hodi rezulta rezulta kazu asasinatu ne'ebé akontese dezde tinan 2017 hamutuk 64.000. Iha tinan hirak ikus ne'e, públiku Brazíl tau konfiansa ba militár hodi asume lei no orden husi forsa polisiál estaduál ne'ebé hetan treinamentu ho di'ak. Carro e começaram a atirar. Foram 72. Iraun husu ba Iraque atu hasai tropa norte-amerikanu husi Bagdad. Prinsipál líder iranianu Ayatollah Ali Khamenei husu ba Iraque hodi ezije atu tropa Estadus Unidus Amérika posivelmente sai ho lalais durante vizita Primeiru-Ministru irakianu Adel Abdul Mahdi, ne'ebé hatudu katak influénsia forte Teerão iha Bagdad livre husi presaun norte-amerikana. Prinsipál líder iranianu hato'o pedidu ne'e iha loron 6 fulan ne'e, hafoin hasoru malu ho Prezidente iranianu Hassan Rouhani no Primeiru-Ministru irakianu Adel Abdul Mahdi. Tuir informasaun husi média estatál katak, líder iranianu Khamenei hateten katak, Iraun no Iraque tenke sertifika katak amerikanu sira retira sira-nia tropa husi Iraque, posivel ho lalais dala ruma tanba atu duni sai, ida-ne'e difisil tebes tanba sira-nia prezensa militár kleur tebes iha nasaun ida. Iraun no Estadus Unidus Amérika ne'ebé kompete hodi disputa influénsia iha Iraque dezde invazaun lidera husi Estadus Unidus Amérika iha tinan 2003, ne'ebé destitui ditadór Saddam Hussein, inimigu husi nasaun rua ne'e. Iha tinan haat ikus nian, tantu Iraun no Estadus Unidus Amérika ajuda ka apoiu Iraque hodi derrota kombatentes Estadu Izlámiku ne'ebé kaptura un tersu Iraque iha tinan 2014. Iha líder barak maioria husi Síria ho Iraque iha lasu estreita ho Iraun, prinsipál podér xiita iha Médiu Oriente. Iraun ho Iraque lansa devastadora funu ida iha tinan 1980 no tinan 1988, maibé invazaun lidera husi Estadus Unidus Amérika iha tinan 2003 provoka insurjénsia sunita naruk ida, durante iha ne'ebé influénsia rejionál Iraun aumenta kustu Washington. Iraque depende liu ba gás iranianu hodi sustenta nia fábrika enerjia, importa kuaze biliaun 1,5 pés kúbiku, tuir padraun kada loron liuhusi oleodutus iha parte súl no leste. Rúsia ho Turkia promete sei kontinua halo esforsu hodi harii pás iha Síria. Rúsia no Turkia promete katak nasaun rua sei kontinua halo esforsu hodi estabiliza situasaun atu nune'e bele promove prosesu implementasaun pás iha Síria. Putin hato'o lia hirak ne'e hafoin realiza sorumutu ida ho Prezidente Turkia Tayyip Erdogan iha Moskou. Сейчас, когда основные силы террористов Ohin, bainhira forsa terrorista bázika hahú rahun, importante mak konsentra iha estabilizasaun finál ba situasaun iha terrenu, no promove prosesu solusaun polítika tuir rezolusaun 2254 husi Konsellu Seguransa Nasoins Unidas. Ami diskute kooperasaun entre Rúsia ho Turkia iha área tékniku militár, espesialmente implementasaun kontratu kona-ba fornesimentu sistema míseis S-400 Triumph ba Turkia. Ami mós diskute hela kestaun seluk kona-ba andamentu no perspetiva projetu iha ami-nia ámbitu kooperasaun militár téknika. Перспективных проектах в рамках военно-технического сотрудничества. Putin afirma katak nia halo ona diskusaun ho Erdogan hodi fornese sistema míseis S-400 ba Turkia, atu nune'e nasaun rua ne'e bele realiza patrulla konjunta iha provínsia Idlib, Síria. Iha fatin hanesan, xefe Estadu Turkia salienta katak kestaun abastesimentu sistema míseis rusu S-400 ba Turkia termina ona tanba ne'e la iha ema ida atu kansela fali akordu ne'ebé nasaun rua ne'e estabelese ona. Biz S-400 konusunda yol haritamızı zaten Ami elabora ona roteiru kona-ba sistema S-400. Pasu relevante feitu ona, buat hotu feitu ona. Sira ne'ebé hakarak ka sujere ita atu entrega fali ida-ne'e hatudu katak sira la koñese ita. Demek ki bizi de tanımıyor olacaklar. Ve biz bu Взаимодействие в ONU, Rúsia, Turkia no Iraun halo ona esforsu pasífiku hodi rezolve konflitu Síria ne'ebé akontese dezde tinan 2011. Esforsu hirak ne'e la iha rezultadu pozitivu tanba povu Síria lakohi simu kualkér oferta, maibé ezije ba Prezidente Bashar al-Assad atu rezigna an husi nia kargu. Турецкой экономики, потому что бизнес понимает. Rúsia no Xina asina kontratu dezenvolvimentu konjuntu elikópteru karga pezada. Tuir informasaun husi média Rúsia katak, Moskova ho Pekin sei asina akordu kona-ba dezenvolvimentu konjuntu elikópteru pezadu jerasaun foun. Elikópteru ne'ebé fabrika husi Rúsia ho marka Mi-26, ne'ebé sai ona kampeaun mundiál pezu dekolajen no kapasidade karga, sei uza hanesan referénsia téknika ba dezenvolvimentu modelu foun. Valentin Padalka, pilotu militár onradu ida husi Federasaun Rúsia hateten, versaun atualizada foun Mi-26 kompleta ho subsistema rádiu integradu ne'ebé simplifika operasaun no automatiza misaun voo. Aleinde ne'e, pilotu ne'e akresenta mós katak nia otimista tebes kona-ba relasaun projetu elikópteru entre Rúsia ho Xina. И создание такого вертолёта, это только, во-первых, наши связи улучшат. Ho esforsu konjuntu husi dezeñadór xineza no Rúsia, elikópteru boot liu iha mundu sei produzidu, ida-ne'e sei di'ak liu. Elikópteru ho marka Mi-26, Xina iha teknolojia avansada, enkuantu ami riku ho esperiénsia iha produsaun elikópteru. Kombinadu husi vantajen rua, sertamente sei halo aeronave ida perfeitu liután. В Китае уже такие технологии развиты. У нас налажено производство, есть опыт какой-то. И вот если это всё вместе соединить, то может получиться замечательная машина. Elikópteru foun ne'e sei ekipadu ho pás rotór prinsipál ualu no pás rotór retaguarda lima. Mi-26 bele ezekuta gama tarefa rua, ne'ebé ho nia kompartimentu karga ne'e mós bele transporta veíkulu blindadu rua no kontainer padraun tonelada 20 no soldadu armada na'in 80 ba lokál dezignadu. Elikópteru poderozu ho marka Mi-26 prodús husi fabrikante prinsipál elikópteru Rostov ne'ebé lokaliza iha Rúsia parte súl. Fábrika ne'e harii iha tinan 1939 hodi prodús aviaun ba uzu militár no sivíl, inklui elikópteru transporta pezadu ho marka Mi-26, elikópteru atake ho marka Mi-35M, inklui modelu famozu sira seluk. Prezidente Venezuela Nicolás Maduro akuza Estadus Unidus halo atake sibernétiku ba sistema elétriku hodi rezulta nasaun ne'e la asesu ba enerjia eletrisidade. Prezidente Venezuela Nicolás Maduro hamutuk ho Partidu Sosialista realiza kampaña iha sidade Caracas hodi responde ba asaun protestu ne'ebé organiza husi líder opozisaun Juan Guaidó. Eventu ne'ebé organiza husi governu ne'e partisipa husi ema rihun resin ne'ebé maioria funsionáriu públiku hatais kamiza ho beisebol mean, baku tambór no dansa salsa. Maduro hateten iha loron hirak ne'e públiku la asesu ba enerjia eletrisidade tanba atake sibernétika ne'ebé halo husi governu Estadus Unidus Amérika. Hemos descubierto nuevas fuentes de ataque. Desde Chile, desde Colombia, se han efectuado ataques cibernéticos apoyados por el Ami deskobre fontes foun husi atake. Atake sibernétiku ne'ebé realiza iha Xile no Kolómbia ne'ebé hetan apoiu husi governu Estadus Unidus Amérika hodi halo aat sistema elétriku povu Venezuela nian. Ami foti ona medida protesaun hodi liberta sistema Venezuela, sistema elétriku. Medidas de protección para liberar el sistema eléctrico venezolano. Maibé parte opozisaun no espesialista fó sala ba governu ne'ebé lidera husi Maduro, tanba la iha kapasidade hodi fornese enerjia eletrisidade ba komunidade. Antes ne'e, líder opozisaun no xefe Asembleia Nasionál Juan Guaidó, ne'ebé maioria nasaun osidentál rekoñese nu'udar xefe Estadu lejítimu Venezuela, realiza komísiu hodi ezije ba Maduro atu rezigna an. Iha fulan Janeiru tinan ne'e, Guaidó invoka Konstituisaun hodi asume prezidénsia provizória, akuza Maduro nu'udar líder ne'ebé ambisaun ba podér hodi asume mandatu daruak hafoin manán eleisaun iha tinan 2018, ne'ebé deskonfia mosu fraude eleitorál. Maibé Maduro kontinua mantein podér tanba hetan apoiu husi militár no aliadu Rúsia no Xina, hodi halo trosa ba Juan Guaidó hanesan líder boneka ne'ebé komanda husi Estadus Unidus Amérika. Forsa Protesaun Tripoli anunsia operasaun militár hodi funu hasoru forsa Ezérsitu Nasionál Líbia ne'ebé lidera husi Khalifa Haftar. Forsa Protesaun Tripoli nu'udar aliansa husi grupu armada ne'ebé leál ba governu Akordu Nasionál Líbia anunsia operasaun militár ho naran Volcano of Anger hodi halo kontrolu no defende ba kapitál Líbia, tanba hetan ameasa husi Forsa Ezérsitu Nasionál Líbia ne'ebé lidera husi komandante militár Khalifa Haftar. Forsa LNA ne'ebé halo kontrolu Líbia parte leste no hahú espande ba súl Líbia, iha semana kotuk hatudu ona avansu pozitivu iha Trípoli, oeste, ne'ebé sai hanesan baze ba Forsa Ezérsitu Nasionál Líbia, tanba hetan koñesimentu husi komunidade internasionál. وتكللت هذه الجهود برد القوات المعتدية وإجبارها على التراجع وتحرير كوبري السلام. Esforsu ne'e halo rezulta agresór sira hahú hakiduk hodi husik hela ponte 27 iha oeste Trípoli, aeroportu Rabia Súl Trípoli, no ami kaptura membru agresór balun no ami hadau sira-nia karreta no ekipamentu. Ami kompromete ba ami-nia povu katak ami sei promove sidadaun sivíl, ami konvida estadu alusinasaun hodi fase sira-nia kakutak, atu nune'e entrega ona sira-nia arma. Batalla ne'e hotu ona no ami la permite militarizasaun iha nasaun ne'e. Líbia la'ós estadu militár, militár só fiar de'it ba Maromak no nasaun. Ohin, ami-nia Forsa Armada Líbia anunsia inísiu Operasaun Vulcão de Raiva. Ida-ne'e atu purifika sidade hotu iha Líbia husi agresór no ba sira ne'ebé kontra lejitimidade. وذلك لتطهير كافة المدن الليبية من المعتدين والخارجين عن الشرعية. Ofensiva ne'ebé lidera husi Haftar halo pániku ba ONU ne'ebé tenta atu implementa planu hodi hakotu funu sivíl ne'ebé akontese iha Líbia molok nasaun ne'e realiza eleisaun jerál. Haftar nu'udar inimigu ba estremizmu islámiku, maibé opozisaun Líbia konsidera Haftar nu'udar ditadór foun Líbia ne'ebé inspira husi eis-ditadór Muammar Gaddafi ne'ebé mate iha tinan 2011. Haftar mós hetan apoiu husi Ejitu no Emiradus Árabes Unidus tanba konsidera líder militár ne'e nu'udar protetór ba musulmanu iha nasaun ne'e. Iha domingu semana kotuk, forsa ne'ebé lidera husi Haftar reagrupa hodi halo viajen ba diresaun oeste Trípoli, hodi funu hasoru forsa nasionál governu. Feto no labarik barak mak hamlaha no kanek hafoin Estadu Islámiku lakon funu iha Síria. Tuir dadus husi paramédiku iha kampu Al-Hol, Síria Leste hateten, iha labarik barak mak sofre desnutrisaun, kresimentu atrofiadu no ain tohar. Sira ne'ebé ho nesesidade krítika, prinsipalmente bebé ne'ebé malnutrisaun tanba moris iha funu laran, transporta ona ba ospitál Hasaka hodi hetan tratamentu. نحن عندنا غرفتين سوء تغذية. في كل غرفة 32 طفل. Ami iha sala rua ba tratamentu desnutrisaun. Kada sala iha labarik 32. Bainhira sira mai iha ne'e, ami halo ezame ba sira hanesan pezu, hasa'e temperatura no halo teste raan. Labarik hirak ne'e mai husi akampamentu. Maioria mai husi akampamentu, sira mai ho númeru ne'ebé boot, no sira to'o iha ne'e kalan no loron. Hafoin kurativu, médiku verifika labarik sira se buat hotu prontu hafoin halo teste. Se karik la iha komplikasaun ruma, sira sei kontinua iha ospitál. Karik la iha ka komplikasaun bázika ruma, entaun sira bele fila fali ba akampamentu. لديه اختلاطات أو اختلاطات بسيطة، يكتب له وصفة ويذهب إلى المخيم. Tuir dadus husi Komité Internasionál hateten, iha fulan hirak ikus ne'e ema 200 mate bainhira halo viajen ba akampamentu Al-Hol. Atualmente, akampamentu Al-Hol agrupa ema 70.000 tanba la iha hela fatin kauza husi konflitu ne'ebé akontese iha Síria. Xina konstrui ponte Catembe Maputo hodi fasilita komunidade asesu ba merkadu no atu hadi'a ekonomia Mosambike. Konstrusaun ponte Maputo Catembe hanesan projetu infraestrutura boot Xina nian iha Mosambike. Obra ne'e hodi fasilita komunidade fa'an sira-nia produtu iha merkadu Súl no Norte Áfrika, atu nune'e bele hadi'a vida família no hasa'e ekonomia Mosambike nian iha Sudeste Áfrika. Gil nu'udar moradór lokál ne'ebé hela iha Maputo, loroloron nia hala'o nia servisu mak lori produtu ba merkadu husi parte norte ba parte súl, molok ponte ne'e konstrui nia tenke la'o kuaze oras 4 ka 5 husi nia hela fatin to'o iha parte súl, maibé agora ho minutu balun de'it to'o ona iha fatin. Yeah, I'm buying the food in South Africa. I'm go to Ha'u sosa ai-han husi Áfrika Súl, hodi ba Maputo. Molok ne'e tenke lori oras 4 ka 5 mak to'o iha fronteira. Iha dalan ne'ebé naruk no estrada aat tebes. Maibé agora, bainhira ita hakarak ba munisípiu, buat ne'e fasil tebes. It was long queue and then the road was bad. But now, if you need to go to Boane, you go, is easy. Konstrusaun projetu hahú iha fulan Juñu tinan 2014, totál kontratu dolar amerikanu millaun 785,8 ho pursentu 95 husi finansiamentu ne'ebé fornese husi Fundu Empréstimu Xina. Projetu ne'e tuir akordu kontratór ka empreiteiru to'o ohin loron jere empregu 3788 ba abitante lokál no fornese oportunidade treinamentu abilidade ba funsionáriu lokál hamutuk 1000 resin. Polísia Roménia deskobre pakote kokaína kilograma 150 iha tasi-ibun Portu Constanta, Roménia. Polísia Roménia deskobre kaixa ida nakonu droga kokaína kuaze kilograma 150 ne'ebé laloran tasi baku mai tasi-ibun Portu Constanta. Hafoin deskobre kaixa ne'e, liu de'it loron balun, autoridade kompetente deskobre tan kaixa ne'ebé nakonu ho kokaína kilograma 130. Mergeam întâmplător așa pe plajă și Ha'u la'o hela iha tasi-ibun, no ha'u hatene hela avizu husi polísia iha dadeer kona-ba ai-moruk ne'e iha tasi. Bainhira ha'u la'o mak ha'u hetan remédiu ne'e. Ha'u kontaktu liu ba parte polísia, no sira mai hodi hasai foto. Ha'u hetan tan pakote ai-moruk kuaze kilo ida. La 1 kilogram, cred că avea. Și erau printre alge pe acolo. Polísia alerta ba públiku atu labele loke pakote refere, tanba nia konteúdu bele fó risku ba ema nia vida. Esplorasaun droga iha Roménia halo rekorde foun, hafoin polísia iha nasaun ne'e deskobre kokaína tonelada 2,5, ho nia valór pelumenus dolar millaun 675, iha kontentór ne'ebé importa husi Kolómbia ba Portu Constanta iha tinan 2016. To'o agora polísia seidauk deskobre na'in ba pakote droga hirak ne'e. Ativista animál 100 resin realiza marsa pasífika iha kapitál Havana, Kuba, hodi defende direitu animál. Kubana atus resin realiza marsa pasífika iha kapitál Havana, hodi ezije hapara ona krueldade kontra animál. Komisaun organizadora deskreve asaun ne'e hanesan marsa independénsia dahuluk hodi halo mudansa iha nasaun ne'ebé adota partidu úniku. Realmente no es común, pero bueno, es un paso, es un logro, es una apertura, es una iniciativa, y por así llamarlo, es un hecho histórico. Iha asaun ne'e, marsista sira akompaña husi sira-nia animál estimadu, lori mós kartazes hodi husu ba governu atu elabora lei protesaun animál. Debió quizás haberse señalado un Dala ruma sira tenke rona ho di'ak no klaru iha Konstituisaun ne'ebé sei ratifika agora. Se karik lae, sira sei husik odamatan nakloke hodi aprova lei hodi foti medida kona-ba ne'e. Ha'u sei a favór ba buat ne'ebé sira halo. Para tomar medidas al respecto. Yo estoy muy de acuerdo en que se haga. En este país necesita Nasaun ne'e presiza lei hodi proteje direitu animál. Atu nune'e ema bele hatene katak sei iha konsekuénsia bainhira halo tratamentu aat ba animál. Si existe el maltrato animal. Tuir analista no partisipante balu hateten, faktu husi governu komunista fó autorizasaun ba sidadaun komún realiza desfile hodi hatudu toleránsia públika hodi espresa opiniaun iha públiku, maske sei iha limitasaun husi governu. Pakistaun akuza Índia tenta halo atake ba Pakistaun iha meadu fulan Abríl tinan ne'e. Tuir informasaun husi Ministru Negósiu Estranjeiru Pakistaun hateten, relatu ne'ebé hato'o husi servisu intelijénsia katak Índia prepara atu halo atake ba Pakistaun iha loron 16 no 20 fulan Abríl tinan ne'e. Relasiona ho informasaun ne'e, Pakistaun espresa ona lamentasaun ne'e ba membru permanente Konsellu Seguransa ONU. Diplomata Pakistaun informa kestaun ne'e iha nia rezidénsia Multan, Pakistaun. हमारे पास इस वक्त reliable intelligence है। Iha loron ne'e ami iha intelijénsia ne'ebé konfiavel hateten katak Índia planeia hela atake foun ba Pakistaun. Iha planu agresaun foun kontra Pakistaun, tuir informasaun ne'ebé ami hetan, asaun ne'e sei realiza entre loron 16 to'o 20 fulan Abríl, iha área okupada Kashmir. Asidente foun hanesan Pulwama sei akontese fali. Objetivu atu aumenta presaun diplomátika ba Pakistaun hodi justifika sira-nia asaun militár. 16th to the 20th of April, ये एक नया नाटक रचाया जा सकता है और मकबूजा कश्मीर में एक नया वाक़या Diplomata ne'e relata informasaun detalle kona-ba evidénsia espesífika ne'ebé nia hetan, Maibé nia akresenta katak Primeiru-Ministru Pakistaun Imran Khan konkorda atu divulga informasaun ne'e ba públiku. Iha loron 14 fulan Fevereiru liubá, akontese esplozaun iha Kaxemira, rezulta polísia paramilitár Índia 40 mate, nune'e iha loron 27 fulan Fevereiru risku konflitu ne'e aumenta drastikamente, iha ne'ebé Índia lansa atake aéreu kontra baze treinamentu militante ne'ebé lokaliza iha Kaxemira. Hafoin ne'e iha loron tuirmai, Pakistaun tiru monu aviaun funu Índia no kaptura mós pilotu na'in ida, maibé Pakistaun deside husik livre pilotu refere hodi minimiza konflitu. Migrantes husi Kuba no Afeganistaun halo viajen ba Méxiku hodi kontinua hakat ba Estadus Unidus. Grupu imigrante husi nasionalidade oioin, inklui balun husi Kuba no Afeganistaun, sa'e bero ne'ebé halo husi au hodi atravesa mota Suchiate fronteira Méxiku no ho Guatemala. Hafoin ida-ne'e, migrante hirak ne'e kontinua halo viajen ba sidade Tapachula, hodi aprezenta an ba Eskritóriu Imigrasaun Nasionál Méxiku hodi hetan dokumentu ofisiál ne'ebé sei permite sira atu kontinua. Maibé imigrante hirak ne'e espresa sentimentu triste tanba autoridade kompetente seidauk prosesa dokumentu ofisiál ne'ebé fó permisaun ba sira atu kontinua permanese iha Méxiku. Destino final, llegar a los Estados Unidos y salir de Cuba. Sin, ami-nia objetivu maka atu bele to'o iha Estadus Unidus no sai husi Kuba. Tanba ekonomia ladún di'ak, presiza servisu barak iha ne'ebá no saláriu la tuir hahán nia folin. Buat hotu aat loos, buat hotu karu, saláriu mínimu iha Kuba mak dolar 10 kada fulan. Mantolun kaixa ida dolar 5, oinsá mak ita bele selu eletrisidade, bee, sapatu, ida-ne'e susar tebes. Está valiendo 5 dólares. ¿Cómo paga la luz, el agua, los zapatos? Ha sido dura la contienda porque Luta ne'e susar tebes. Tanba iha difikuldade barak, ami atrazu tebes, maibé ami konsege sai husi situasaun ne'e. Susar atu halo viajen ba nasaun ne'ebé perigozu. Ami iha planu atu hakat ba Estadus Unidus hodi muda ami-nia moris. Para ver si todo nos cambia. Me, Afghanistan cannot, Iha Afeganistaun ita labele halo buat hotu, perigu tebes, susar mai ha'u, oho de'it ha'u. Sin, iha difikuldade barak, ha'u la iha uma. Yeah, it's too much problem. My household. Iha loron hirak ikus ne'e, Prezidente Estadus Unidus Donald Trump ameasa taka fronteira entre Estadus Unidus ho Méxiku, bainhira autoridade Méxiku la halo intervensaun hodi impede karavana migrante husi Amérika Sentrál, inklui nasaun seluk ne'ebé hakarak tama ilegalmente ba Estadus Unidus. Maske nune'e, governu Méxiku lakohi halo mudansa polítika interna hodi responde ba ameasa ne'e, maibé nasaun ne'e kontinua fó vistu umanitáriu hodi permite imigrante sira atu halo movimentu livremente iha fronteira Méxiku. Étnika minoria Xina realiza festivál tradisionál hodi promove no prezerva eransa kulturál. Sidadaun maioria étnika Li no Miao iha provínsia Hainan, Xina, parte súl, selebra tradisaun lokál ne'ebé koñesida ho naran Festivál Sanyuesan. Selebrasaun ne'e dura loron tolu ne'e hodi halo adorasaun ba beiala liuhusi dansa hananu no hemu tua ne'ebé halo husi foos. Aleinde ne'e, povu étniku Li konsidera festivál tradisionál ne'e hanesan Dia dos Namorados. 比如那聘礼这部分，就是把，比如那聘礼这 Ezemplu, bainhira ami fó prezente ba noinu, ami tenke lori prezente ne'e ho palitu husi au ba to'o noiva nia odamatan. Na'an ladún nesesária, maibé tua ne'e tenke tua husi foos. Ne'e importante. Noiva tenke taka ho sombrina ka guarda-xuva. Prosedimentu sira-ne'e tenke kompletu no tuir onra. Noiva ho dama sira sei tuir to'o noivu nia uma. 女方那就新娘就跟着，而且还有伴娘就跟着我们走，走回男方的家门。 黎族表演，心情也很能代表黎族表演。 Ha'u sente kontente tanba bele partisipa em nome povu Li. Hanesan membru grupu étniku Li, hakarak ajuda promove ami-nia kultura, atu nune'e ema seluk bele komprende kultura tradisionál husi povu Li. 并且理解我们黎族的文化。 Festivál Sanyuesan hanesan selebrasaun tradisionál ne'ebé importante ba grupu étniku oioin, espesialmente povu Li no Miao, no eventu ne'e sempre realiza iha fulan datoluk tinan lunar. Tuir istória, eventu ne'e mai husi serimónia kazamentu Li ne'ebé realiza iha rejiaun autónoma Linshui Li, no iha ne'ebá hetan partisipasaun husi joven feto no mane ne'ebé hatais roupa tradisionál hodi dansa, hananu no liuhusi festivál ne'e mane sira bele espresa sentimentu domin ba feto sira ne'ebé sira hadomi. Ita kontinua notísia desportiva. Atleta Peru preparadu hodi partisipa iha eventu multidesportivu amerikanu ne'ebé sei realiza iha loron 26 fulan Jullu tinan ne'e iha Peru. Atleta Peru ne'ebé koñesidu ho naran Lima, iha semana ne'e hahú hala'o preparasaun treinu molok kompete iha Jogu Pan-Amerikanu ne'ebé sei realiza iha loron 26 fulan Jullu to'o loron 11 fulan Agostu tinan ne'e iha Peru. Diretór Ezekutivu Lima, Carlos Neuhaus hateten, atleta Peru hala'o ona preparasaun treina iha instalasaun kampu desportivu beisebol, softbol, rugby no oki. Estamos entregando los estadios o los recintos de Ami entrega ona estádiu, instalasaun desportivu ba ami-nia atleta sira. Ami halo ona ida-ne'e ba beisebol, softbol, rugby, hoki. Sira treina ona iha boliche, seidauk entrega ofisialmente, maibé kursu boliche aprovadu ona. Natasaun sei prontu iha tempu badak. La natación en muy poco tiempo va a estar lista. Enkuantu eventu 23 ne'ebé realiza iha Jogu Pan-Amerikanu tinan ne'e, sei sai nu'udar kualifikasaun ba torneiu olímpiku tinan 2020 iha Tókiu. Jogadór basketeból Dirk anunsia reforma husi NBA, hafoin hala'o jogu ikus iha Mavericks. Jogadór basketeból Alemaña Dirk Nowitzki anunsia reforma husi NBA, hafoin hala'o jogu ikus iha Mavericks. Nowitzki sai nu'udar mellór markadór mundiál ba dala neen iha NBA, ho totál pontu 13.540, termina jogu ho rebounds 8, asisténsia 3 no blokeiu minutu 33. Aleinde ne'e, Nowitzki manán prémiu MVP iha temporada liga regulár iha tinan 2007, no konkista MVP iha NBA iha finál tinan 2011. Tuir oradu, Nowitzki sei termina iha temporada ikus iha basketeból, hahú fulan ne'e iha San Antonio. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.